KSO hon hitabang program tulha organization bol u hi. Chuteng le tuna hung khom ho jouse nungah gollhang, minu mipa, adeh in isopi ho hilai a long 87. Hilai muna umsa 46 ahin, jania hung kipot hung 41 toh long 87. Hilai a um ho, a family, a insung mi, anu apa, u anao, tulha phat phai phai hung jao ding jong katahsan in, chu jouse naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin. Tulha phat hi golnop mang ihipouvin, isopi u le nao, lha 6 lha 7 val lang athi ni uva pat a imu talou, hiche ho loi hung lhunna dingin lamkai jat chom chom in program tamtah ana gong uvin, adehset in central government kisan ahung ki involve in, amasa August 3 a vui ding itiu chun, central langa kon ivui na diu mun hi, central langa kon in thupeh ahung tan, mun chom chom a jong thupeh hung ihet soh kei uvin. Hiche ho jeh chun ina vui thei tapouvin. Hiche nikho jeng jong chun lamkai ho dingin ITLF lang ahin, adeh a thivuina langa dia mopo JPO ho hin akilungdong lheh in, mipi lhemlha akibangin, hinla central government in ahoi jo ding le apha jo ding deina hidem ti hi lunggel akinei in, agel theilou tamtah akiumin, lunggel jat chom chom aumin, hiche ho jouse chu igel a ahile, eiho dinga aphatna jong hiding ham ti jong geldoh kom jong aumin, aphai vang kati chet ngam poi. Ipi jeh a hiche chu kasei ham iti ahile, hiche ni chun navui taleu hen, tuna isopi ho hi lahdoh jou ding hinam ti hi tahsan aumpon ahi. Along jong kimu lou ding, athi a pat a chu, morgue a chu la along u kijam, ga kive theilou, kiladoh theilou, alona ji umlou, kikap pipi jing. Adehset in mithi long lang hi philanthropic lang mopohna hung kipeh a konin question tamtah jong akinei in, chuteng le ipi ti tamo, ipi kati diu ham, iti ding ham ti dohna tampi jong ana kijai. Hilai khat a kalungthim suna tah khat chu, mi khat ahungin, upa khat ahungin, phalbi ahung hitan, kachapa pon jong sil louva, morgue a akeu changa lup hi kagel ahile, kei danlap chunga kalup a, blanket lum pipi kakisil ding jong kagel thei tapon tin kakoma hung kap in, kavou jang ana lheh jengin, hiche tobang dinmun hi ithohna ho hi tuchan isei vang uva isei chim theilou, imitlhi u kang theilou, hichan geiya ikibolnau hi. Tuni nikhon koimacha amaho kibolna chunga akipah umpouve. Alunghang le apona alhasam ngen ihiuve, hinla Pathen in lampi eigonpeh uvin, alung jeng chau jong chu ipohdoh jou lou diu ham ti hi lunggel akinei tan. Mipi jouse koma ilunggel jouse, ihet jouse kisei thei pon. Lamkai khat dan a kium jeh chun kihe le kihe hile, nangho sanga het jo eikiseipeh u tampi jong kija hinla, seidoh theilou tampi umin. Lamkai ho lungkhamna pen chu, isopi mi hujat alung pohdoh theilou a khulai a mut den ding ahilou le, government dan dungjuia kihal lhah jing ni chu igel ahile, phat khat teng le, ahung sot teng le government in order hin lhan tin, ipi ham khat ahin lo ding ti chu ilunggel a, ilungthim a umin, akimu geh guh in. Hiche dungjui chun Supreme Court a kon order hung, hiche masanga pat a chu JPO in ana kiboipi tan, ITLF in thilong ho boipi dinga mopohna ipeh u jeh chun, lampi chom chom a kigel in, khenkhat in hilai a ho vuidoh ding itiu chu kivui thei tahih jongle, amasa phat masa na kivui thei tahih jongle, vuidoh ute mithi long toh umkhom hi gal le tol nei laiya vang jong akinei poi ti ngaidan tamtah sei aumin, ei no no jeng u jong aumin. Ahin khenkhat in, phai langa um victim family ho, nu le pa te ho in, hilai a i sopi ho i vuidoh masat vai le, keiho chate naote ho hi kiladoh jou lou ding ahitai ti chu alungkhamna pen u le ahung lhut tam pen u ahi kit in. Hiche ho jouse chu akiven ahile, lunggel sangtah in akinei in, thutah in akigel in, lamkai advice lana thei thei a advice akila in, hiti chun ahung kiche tou pen ahile, central government chan ahung kilhung tan, hichea konin central government in adeh in hilai mun a jong vei ni hung kihoupi uvin, hichea kaha sei pen u chu, keiho mithi vui dinga mopohna ka nam mipite hon eipeh u ahin, hiche mithi vuidoh teitei ding hi, mithi lahdoh teitei ding kakin u ahin. Imphal a um ka sopi ho, ka jat ka nam a diu, ka gam le ka nam a diu a hinkho chan, alung jong asuhsah jong um thei talou, achop a kise ho hiche ho hi ka lahdoh tah a vai ka vui thei lou diu ahi. Nei lahdoh piu ti chu kiha sei pen, kiha taona pen ahin. Hiche dungjui chun central government ahung kipei in, MHA a konin manchah jat chom chom, ti chu department jat chom chom amangcha uvin, hichea kon chun program ahung chen. Chujouvin Delhi a final talk nei ute tin eikou kit uvin, Delhi chan gei jong kaga kihou uvin, amaho din jong thil nom ahipon, ipi jeh inem iti ahile, amahon aphaitol langa Meitei hon angeh u chu ihesoh kei uvin, keiho thilong ho ipehdoh lou le chu kipohdoh sah lou ding ta, chomkhat duty ahin poh kit u le, minu mipa hin akoi ho jouse, ahe jouse dingin, isopiu mi hijat Imphal morgue a RIMS le JNIMS morgue a um ho kiladoh jou ding hinam ti ilungkhamna pen ahi. Ahinla tuin Pathen in itaona ho eisanpeh uvin, ikithungaina ho jal in, jan ni nikho chun lahdoh thei dingin aumtan, ahinla mipi koma jong information akipe thei pon, mi jouse koma kimoh seisei thei pon, ajeh chu athu hung leak kit henlang hile, ahin tin kit diu, ipohdoh jou lou diu ti chu kichat jeh in, koima jouse jong kiha hetsah pon, mopohna nei ho bou in kithim seipeh a, hita chu athim thim a kilhai a, jan ni jenga jong chu kitahsan lou lai ahi, athim thim a sei. Hijeh chun khenkhat in nasei pouve, nahetsah pouve ti loi jong i um diu katahsan in, athil kibol go pa lolhinna dinga manchah kimang pa chu ikihetthem to lou uva le kioimo nai ding thei u ahi. Ti tuni khon kaseidoh nom in, hijeh chun tuhin isopi ho abon bona 87 hi ahung lhung ding date 20 Wednesday nikho a khu vui dingin JPO in thulhuhna kinei tan. Tuni jong chun alhan ding ho, ijakai ho vetlhahna kinei in, jan ni nikho chun ipi hile hung lhung le hung lhung hile hung lhung ding tia amahon jong promise anei tah jeh u chun alampi ho behseh pat angai tai tin DC koma kisei in, DC in ijakai manchah ho ahin gong in, hiche chun lampi kisem pan in, ahinla lunggel a chu tahsanna jong kinei dih nailou. Hijongle kigot chu aphai ta chu ana kigong ahinla tuni nikhon vang lungmong sel in, isopi u le nao, igam le inam a dinga ahinkho ana chan ho mi hijat pi hi loupi tah le ngailutna nei tah a, jana nei tah a vuidoh thei ding ti hi ilung ahung kilham tan, hiche dungjui chun keiho jousen jong kaga ve uvin, alhan ho ijakai jouse chu vet to ahitan. Jing nikho a khu natoh hung kipan ding ahitan. Ahinla akin thei pen a vui akinom kit in, hiche kah lah chun Supreme Court order in ahin so kit chu le date 15 tuni nikho hi last date ahi. Hijeh chun central langa konin tuni nikho a vuidoh tei ding hi pressure hung um kit tan, hijongle keihon kana sei u chu Imphal a kamithi ho long neipohdoh peh uva ahile on or before 20 December a hi kavui diu ahi, ti hi hin amahon alunggel uva chu kipohdoh henlang hijongle hitin koi kit uvin tin vui kit hileu ti chu atijat nau ahi. Hinla keihon jong kitepna kanei uvin, nan pohdoh popo uva ahile tarik 20 masang ngeingei a hi kavui diu ahi ti chu ana kisei jeh chun, hiche chu kana seisa u ahin, center a ikihou uva jong hiche chu kiseisa ahi jeh chun, hiche chan chu nei ngau ngai ding ahi tin akisei kit ahile tuhin eiphalpeh dan un aumin, hijeh chun ahithei ahile 20 masang ngei Tuesday ni a hi 19 a hi vui ding ham ti lunggel akinei ahile, amun amu lou kivet le, ima suhtoh thei, suhtoh man ding ahilou jeh in, tarik 20 dingin ahung kisei lha tan, hiti jeh chun hiche nikho teng chule, sopi u le nao, igam le inam a dinga eiho jouse thalhenga ahinkho ana toh ho, aloupina thei chan le ngailutna neitah le jana neitah ivui soh kei diu ti hi ihetsau jongle avela tepna kanei hintin. Chuteng le hilai mun hi, tuhin, isopi ho mi 87 um ho hi eiho khut a pehdoh ahi naipon. Phai langa RIMS le JNIMS a morgue a um, hichea kona chu hung kichondoh a, hilai muna government in amahon amun achonna lai bep u ahin, next of kin ti chu ama sopi u le nao, amopo thei ho khut a hi anpehdoh diu ahi nalai, hiche process jong chu jinga hung kipan nalai ding ahin, hiche jou teng chule eiho khut a hung lhung bep ding ahin. Government dan aumin, hijeh chun puna lheh utin, ngaina lheh jongleu hen, lunghanna, lungphatmona gel pou tin, hilaiya government administration hon asem dan, asem dungjui uva hi, ijahpeh uva ikithunun diu ti hi kaseidoh nomin, chuteng le jani nikho jong chun asopi u le nao ponkhu nom, ahiloule pahcha akong chunga koi nom, amu nom tampi i um uvin. Hiche ho jouse chu akiphal pon, eiphal lou ahipon, dan in aphal naipon. Hijeh chun kana seitan, tua hi a insung mite ho DC koma hi permit hung kila a, jing ham thai ham kahepoi, hichea chu nahung kihetsah uva, along chunga ponkhu nom ahin, pahcha koi nom ahin, hiche dinga chu phat hung kipe ding ahin, ana ngahlel pou tin, lamkai ho jong mo oimo pou tin, apha ding ahoi ding deina jeh a thil saotah kivei a, nakitong thil kibol ho jouse hi ikithunun uva ikithungai diu ti chu tuni nikhoa katepdoh nom ahin. Kakipah in, hiche tobang isopi, i u le nao ho igel a hile, hitia hi kitoupi thei ding ham, kilenkhompi thei ding ham ti imanga hung kimat lou maithei, atamjon imat lou maithei u ahi. Ken jong kagingcha poi, kamat poi, hinla tuni nikho in u le nao angailu tamtah nahung kalson khom uvin, KSO te organization noiya ahithei ahijongle, District Administration ho koma phalna ilah uva, ivuidoh kahseuva jong hi itoupi thei u ham lampi lamkai hon hin gel uvin tin, hiche sanga hoijo le phajo, chuteng le insung mite ho i program gondan u ihetsa ma bang uvin, athi phunga hi, alunga hi phat chomcha touna phat jong imu lou maithei u hin, thuseina phat jong imu lou maithei u hin. Hiti jeh chun phalna eipehna nana u le boina isem louva, kitup tah a, program ho iman thei jing nauva le insung mite hon jong khat le ni jong hung jiu intin, thusei nom, houlimna nei nom jongle neo hen lang hile pha ding ham ti lamkai hon jong hin gel leu tin ti tuni nikhon kaseidoh nomin ahin, ingailut vetsahna uva dap noiya hitobang program hin gongdoh KSO ho pachatna kapen, chubana minu mipa nungah gollhang hung kalson khom ho jouse, tuni lha a hi golnop mang hipouvin, lhase hiuvin, insung mite ho lungmonna ding le ibol thei dang umlou, amaho ilhahnau, ilhamonnau, ibol thei sun u Pathen vahchoina laisah uva itoukhom u ahin, hijeh chun koimacha hichea hi, boina imacha bol louva, lunghempi ihi jeh uvin, ihesoh kei uvin, kihahil jong ngaipon, hasei jong ngaipon, ti kithungai tah a lamkai hon vai ahin hop dungjui uva ikalson diu ahi ti chu achaina kahin sei in tin, ipi jongle insung mite ho koma kasei nom chu, tuhin khat le ni identify akibol vanga, a process hing jep lou, service nei ho dih dih chu nungle, hiche file chu ahin deichat diu a, amanchah nom diu ahi jeh a chu, ivuidoh kah uva hi bol thei thei iboldoh diu ahin, khat le ni hi complain kaja jap jap in, complain kati chu a process dei bang tah, hiti bang tah chailou khat le ni um tabang in kahe uvin. Ahinla mi tampi hijeh chun keihon hiche ho chu kakholdoh diu pon kahethei pouvin. Keiho chun ahithei tai, ijakai jouse kichai tai tia chu, hichan a ipan kila hichan hi ina boldoh u ahin, ahinla insung langa kona akitup lou, het be nom, sei be nom inei uva hijongle, adehset in kei jong nei contact thei uvin, YMA hin, YPA hin, ZYO hin, philanthropic organization ho jouse koma nandoh thei uvin, adehset in JPO langa hi, JPO convener hin, secretary hin, co-convener, mi ni, KKL president keima toh, YPA president pa toh, keiho cheng koma hi, nalungkham nau, naboinau um ahile, nahin doh jing thei u ahi ti chu toh kahin seidoh nom in tin, hichea kona chu bol thei thei bol uva, suhtoh lou um a jongle, isuhtoh lou uva ahile, tuhin, tuni 15 ahile, 20 a ivui ding le phat hi itam nei tapouvin. Hijeh chun victim family lang hoa kona kahin hetsah nom chu hiche chu hin tin, ikithokhom jing diu, keiho hi 24 hour ahi, hilai mun hihen lang hoilai hijongle um jing kahiuvin, boina ho sulham dinga, sulham thei thei sulham ding le, bol thei thei bol dinga um akiti jeh chun kiphatlam lou helin, naboinau, nadoh nom, nasei nom u, nahetchen lou um uva ahile, ikijahmat jing thei u ahi ti chu toh hin sei katin, kasei sot kim tan. Pathen in nei ngaidam un lang, lengkhom noptah a ibol nom diu katahsan hichan chu hin seitan kate, kakipah e. Kipa umin Pu Kamthang, President, KKL General Headquarter hin. Ama konin het dinga lomthu poimo ho in ina ja tauvin, tuhin abana, tulha i program iman lou nau, ipi jeh a kibol ham ti sei dingin, Pu Letmilin, KSO President, Churachandpur ma phat mun lo ding kahin kouvin, aman manchai ti ngai le, lasahna aban hung chali hin ti. Hello. Kipa umin. Vangset nikho ti ding ham, lungyam nikho hijongle, tuni, tujan a phat hin lo thei dia ka um ding kipa thu kahin sei in Pathen henga. Atamjo sei ding jouse, het ding jouse chu Pu Kamthang, KKL President pan ahin sei tan. Kei kahung dingdohna pen pa chu adang ahipon, seinom nei khat ni, khat ni kanei kahung dingdoh hin tin. Tuni chu ihet ma bang emergency a, imacha jong public announcement kibol man lou, WhatsApp sa hijongle, tia chu kibol a KSO in. Ajeh chu athi amang sopi u le nao ho hi akiven ahile hin, Pu Kamthang sei bangin, nidang phat dang nop lai nikho banga lengkhom phat, ale thihop phat hi nei talou ding jeh chun, gangchel a tujan a hung kibol ahin. Hijongle tunia gangchel a hung kibol ahitah jongle, ngailut jal hung kalsong jouse, khosung hinla vengsung hijongle nabonchauva kipa thu kahin sei e. Chutoh kilhon chun, KKL pan ahin sei tan, tarik 20 a hi amaho hi vuilim ding hitoh kilhon in, tuni 15 ahin, tuni KSO in kibol jongle, lunggel khat chun, ajou chun lamkai ho toh kihouto in, tunia hi mipi ho hin ngailut jal in kalsong jeh in kahethem in hijongle, jing le thai jongle hin bol ding ti hi lunggel kinei in, vuilim kahse a hi lenkhom hi eimaho khankho custom dungjuia hi athi, ahiloule amang hijeng jongle, tu chunga hi gal atol jeh a, mona neilou, isopi le nao, nam a dinga kipedoh ho hi, jana neipum in, anikho ni le chun phat koimachan inei man lou diu hijeh chun, tuni keu hilou, jinga jong hi jompeh ding ti pa hi pha kisat nung jeh chun jing le hin, kijompeh ding, timing kibang ding ahin, chulai mun amun a kibang ding ahin, hing le kom, u le nao, vengsung hijongle seipeh utin, ajeh chu tarik 20 le hin vuilimna kin inei diu hitah jeh chun, 20 le chun vuilim ding hitah le chun tua chu ni li tobang phat inei uvin. Chukah sunga chun a insung mite jong hung intin, houlim nom nei nom jongle nei intin. Ajeh chu ihet ma bang uvin, jani a kipat a chu lenna hung kipul hung ahin, amaho hi boncha kei uva hi. Aban le chulai mun a kanung ti tau ti inung uva hi. Langa hi 50 lah a chu long li hi Meitei ho hin amahon alepoh tauvin lenna in. Adang se chu alepoh uvin ta chu kilheh ahin. Chan chu igei tauvin langkhat sei dingin, ilung op kaina pau chu dang ahipon. I demand u chu, i demand u chomkhat koi taute. Khohpoi. Imu lou chu Pathen khut kingam tante. Hijongle kadei pa chu, asopi asanggam anam mite dinga hi, phai sunga RIMS hin lang JNIMS hijongle, long tamtah kijam dan um ho hi, asopi u le nao igel ding jongle hahsa in. Adih in kei ding katupa jao hin, tua kanunga um nalai hin. Katupa jong um hin. Khongsai venga Meitei hon alu ajep keh pau chu ama chu hin. Jamkhola Lhungdim kiti pa chu, Songgel ho hin. Tabang chan a chu igel ding ahile chun, u le nao dinga igel le chun, athi le athi thou, alung la kimu lou. Alung la umna kihe, ebang kivui la kivui thei lou. alung op kai di dan chu khat dinga aji, khat dinga acha, khat dinga ani agang hi mai thei, khat dinga asopi hi mai thei, tamtah um thei hin. Ipi jongle Pathen i taona sang ven tu hin, alungdam sa hi jongle langa lhung tan imu tauvin, kipa um in langkhat sei dingin. Tarik 20 le loupi tah i vuilim diu hi, i bol diu hi ti pa chu mipi ho ka tip nom na hin tin, chuteng le chu hung kigong u tin, chukeu chu hilouvin, ka seina bana chun, tuni keu hilouvin, tuni hi mi atam poi, alhom e ka tina hi poi, hijongle gangchal a kibol jeh chun, KSO te kibol jeh chun, ahung jouse chunga kipa thu kan sei in, chubana chun, jinga kipat a hi, tua amun toh, aphat toh, a timing toh, kitoh a hi, jinga jong hi i jom ding u, thai niang i jom ding u, aban i jom ding u, 19 chan i jom ding u, 20 le chun, vuilimna pa chu kin thupi tah i nei diu hi ti pa chu, mipi ho henga kan phon lha hin tin, apoimo jongle DC na kihoupi tan, adang dang kihoupi tan, boi pon tin. Het ma bang uvin, tuchung nam issue gal i nei u hi, apang thei jouse, adan cheh i pang uvin. Frontline a pang lou ho jong, taona i pang uvin, taona pang lou ho jong, CSO ka lhai uvin, i lhai uvin, taona mang thei, i mang thei uvin, frontline a pang thei hon apang uvin, chukeu chu hilouvin, nu le pa te hin lang, gollhang nungah ho jong pang theina pang uvin, i bon cheh panna i nei soh kei uvin, jeh chun tuma bana jong hin, thi hi in vui uva hi, eiho movement kichai ding hi pon, hung kipan pan nalai ding hin. Athi jong um nalai be ding, agenthei um nalai be ding ahi, lungneo pou te. Pathen in phatsah le, nikho khat teng le, lungtup mu chu i mo so thotho ding chu kah chun. Lunglen tah in, lunglha louvin pang u te ti pa chu, mipi henga tipna le, hetsahna, ti ham. Kahung tao nom na hin tin, seima bang un chun, ipi jongle. Tunia hung ho chu, tunia hung sese hin, jinga jong hung u, i bana sei bang uva chu, hing i kong hi jongle, sei bang uva chu, loi le pai te, houbung mite kahe tapoi, veng sung kahe poi, youth club kahe poi, VA kahe poi. Kou thei thei kou va chulai mun a hi, jinga kipat a hi. Tuni sanga hi, loupi le thupi tah a hi, thivui masang se a hi, langa hi lenkhom i bol ding u, amaho jong, lung um, athisa ho jong, nam a dinga mona neilou ho te tao te, i sopi le nao ho jong, amaho lhamonna nei, lenkhom hi bol u hitin, jinga kipat a, thivui ni chan pa chu, alhangpi a, comment point pa chu hin tin, mi nang, pao them, sei them ang kahi pon, hijongle ka tip nom pa chu, chi pa chu hin tin, kipah e. Tomin Pu Lemlem, President KSO Churachandpur in, than in mungin, ijakai hita vin tu hin aban la nasa u tin, loi te hung in tin,